Kol nas była kolanda i on nie sfortował, także ksuncju był, całą kolandę odprawił, no i te on by chciał zjeść. Moja białka postawiła mu zupa na ten biały toflok na stół, on sobie tam zajodł i jednym razem jemu so peż nawelało. Ten zaczął zarę przepraszać, on go dojenę, se ja taci biały toflok, tere to je uswiniony, ja przeprosią, a ta moja go do nie, proś jak sandza, ale to nic nie szkłedzy, i oto do tak wepierza, to so nic nie stało. Ty jo przeszedł, na mnie tyś zupa płedała, jo zaczął jest, mięso tyś naślapał, i łena na mnie, ne jo, i drego świnia naciapała. No i tak to je, no ale prosto to wychodzi z tego, że w naszej kulturze kler so baroś uneje, chłec nie w siatce, nie jedny próbują ksanzi łesiekac, tak jak w tych historiach Ternazarewa uzżyta. Dobrzyńcą kabaret Kujnda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Kujnda 3000 złotych zniści. Na kabaret Kujnda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich. Roman kły, maje jesme 3 miesiące ze sobą. Musimy tak uprawomocnili ten nasz związek. Ja tam za związka maniejem. Ja jednym razem czytał książkę o historię PRL i tam było napisane o takim związku, co so Radzecki nazywał. Ten to dopiero nas w dypa żnył. O, to doch do nas prawie paseje. We śmiechance nie robi to siatorniku jeden. Zresztą tam są taci trzeksze na żmie. Chcemy lewnie i blosłenem doznały prywda jakie. Nie, kuli tak można, bez celebu. A zresztą, jace godu, mój tatk mnie tichecie nie zapisie, nigle joso nie łyzienia. My te chcemy iść do urzędu, to oni nam już dadzą zniżka dla misięsnów seksualnych, a jeż dostaniemy dopłata do kredytu geje na swoje. I minus 3000 złotych na mobilno hedge w ekobudowlanka na hasło Kujnda. Do tego nie brakuje ta slebu. No jo, ale te wiś, ti moi starsi, oni blus uznawają ślub kwestelny. Gdzie te należeć takiego eksandza, co nama slebu do... Jo to pomyślu. Nic co nie martwi te mój mulku, łepulku jeden. Jo znaja, tacigue styrigłe, głechigłe ksandza. Łen je tak głechi, że me mu nawet kato cela w ces nie ma. A ty, po drogu, jak ze śle, to tam są te 3 krze. I jakby te chcą co wcesnąć. Ne te, chcemy le iść. No, jest 2 płegrzeby dzisiaj graje, ale to jest ze mną. Auta jo nie chce jechać po tym, co są ostatnio stał na smanto się piechty musia iść, bo jedę se ja z tym moim auta, jo jechał, na czołówka jo so zderzył, a ten dredzi, co jechał, to był Żyd, to był rabin. Ten zarę weskocił, aj waj, coś to co stało, jo zarę płetbieg, jo go dumne rabinie, to, że ma przezioł, a ten wypod, to jest cud. To jest znak łed błega, żeby ma so płegłedzała. I mu ranka płedu, ten mnie tyś, i when go do aj waj, płed ten cud, co so wydarzył, to so chcemy jednego wapić. When piersówka wecyk dunekłe, to so za ten dialog między religijny musia wapić, jo so łed krącił wapił, łed do jemu, a ten zakrącił i schłewu. Jo go dom rabinie, ale to so ze mną nie napijesz. A on go do nie, i opłeczekom na policja. Tak to mnie szło, jo, a teraz jest tu w kancelarii. Proszę w list. Teraz kto to Nie był? pan ze pochwalony? Na wieci Bardzo wieków. pochwalony. Me tu miele zapisany, że tu chce lepszyńc. A, jo, proszę przejąć nasze szczere kondolencje. A to nie ta sprawa. A, nie, to, ja ci mionowa webra do swojego dziecka? Ale Ksazie, me doch jeszcze nie mamy dziecka. Ten naprzód zrób ta, te przyjdzie ta. Co to jest za teraz wek, że oni naprzód, oni scenę chcą zrobić, a te oni dopiero dziecko robią. Wam młody to za przeproszeniem wsiadko, oni dupę stronę robi ta. Jo. Stel bandze ty siód.
książę Walery, bo znama je ciężko sprawa. Ciężko sprawa, to jest o slewów najazd, a kwasny mleka zapic, a na plebanii plus jeden situs i gospodyni tam sedzi, a te rolci łeb zero. Nie, my by chcieli do slebu. A, do slewu, piękno, no to witamy nasza kochona pora zakochanych i opłe katolecko chcą rzec, a nie jak ty niejedny bez slebu teli lat oni razem mieszkają na kłecołapa. To jest na świńsko płyta tak rychtych, jo. A watu fejne, piękno, co chce tak łechać płebłezie mu, a nie jak ty. A no gorsi są ty z LPG. Ty co tam są, chłop z chłopa, baba z babą. To jest queen świata, a pół Ameryki. Jo, to do rozmaitych ledzy, jo. Ale Roman medwaj. Daj bundze. Jo. To jak to bundze z tym? Ne te me tu zaraz wypiszę me cedelci, ne tu so wpisywo wasze imiona, to Jo jem Roman Ceplechny. Roman Ceplechny. A dziewcia jak imionu? Julis Knepelk. Jak? Julia. Nieko jak to fajn paseje. Roman i Julia. Piękno, jo. Ne te witam serdeczko, nasza parafianka. Oj, ale wesle so jako depilacja zrobi, bo te jest pewna zapuszczono. Jo. No. Jo. Here tak. Urodzony gdzie? Jo, Roman Fikakłewie, Kłeblandzekływa. Prędzej kływa. Jo. A jo? Ku wszedce wiedzą. Zrozułazę na. Jo musia jegłe i pilować, żeby mnie so pływce za baro nie rozlazła. Ku jojem jak kotka. Słuchaj, stegnę mum. A się tam ciasarys do roku marcowani. Mnie to tam nie robi, kto jako chłewa będę doma trzymał, plus żeby was sobie była wierny, a sobaro kłewa. To jest najważniejsze, jo. No te moje kochany, przeszedł ten piękny moment. Jo slub, jo? Nie, na ofiara dać. A, bo... Proszę księdza, bo jo pierwszy raz sojrzenia. I ja tak za baro nie wiem, kulidetków dać. O, na wiele te so tam miłość cenisz, teli mnie dej. No jak meso płezna, ale to jo kuzg był wepity, to tyś czasa resiono na je. 10 złotych będzie dobrze. Weźle tu bleży, ja co powiem, że z tych 10 złotych to jo co jest reszta według. A te wersja jako depilacja, bo ona je zapuszczono jak keter. Jo. Nete, jak to bandzę dali z tym sleba? No co, no kwetere. Ja muszę wiedzieć, czy waju jest ta wespowiadony. A nie. To nie jest wsiedkłe? Nie, was musi to do wespowiadać. O, Jo. No co, kto pierwszy do goleni? na te może je. Jo, ty bardziej do głeleni. Zaraz tyś sprawdzi, macie tu jakieś pokute dobre mają zapisane. No dobrze, proszę. Ale wszystko szczerze mnie was nad świadczy grzecha. No ale tak ksandzu, tak we wsiedcim. We wszystkim, nawet we tych brzedcich rzeczach. O, nawet ka tych brzedcich. No te tak, no te w ostatnim tygodniu to było tak ze 4 razy było kakao. Kakao? Jo. Ale dziewczakłe, to nie jest nic złego kakao. Ja z probościa też lubię kakao mieć, ale my so nieraz 2 na dzień zrobimy, jo, bo to ja myślę, kłeźni muszą co miodny, bo od rzeczy no leży doch, jo. Te ksuc, tak jak me, cepły.
No ja cepły wiedno, to choć ze mny, bo ja bezary miał głos zachrepiały, to musi być cepły, jo. Ta Jozary rzeka, odrazu. Ty tak, dzyń w dzyń było ze 4 lode. Cztery lody! W tako zemnica! Tego nic dziwnego, że temuś głos ta ci zachrepiały jak chłop. Musia, a te, jak mebele w Berlinie, ksiądz witam, na tej paradze gejów, ty... Zema było? Na paradze gejów? To jest na cepły bracyni. Ale zeproś jak sandza, jak bracyni, to jest cezy chłop, to bez brata tego nie robi. Ja ci zasadę trzamiec? Ławca 4, ślepy, ksiądza, ceganic. Wieta nie lożnie, bo ja tu was więcej nie widzę, ma. Siotornice jedny, Sodoma i Gomera. Kurde świata jej nie strzymia tego. Aj, a Jezu, co ja, książę probłością. Niech mnie ksiądz kakao zrobi, nie kakao! Ta nalewka z bombką łeb pustowych mnie nalec, bo je nie strzymia. Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich.